Nga jep jep vang ngai nalai. Hapta kit ho dung le nung kilham jal suh di dan. Nga jep jep nalai. Hello, sopite. Welcome back to Farmer Hepao. Tuni avel a kimuto kit thei jeh uvin kipa um lheh in. Pathen lungset in tuni hi mun theh hi lhen pat ding kahin got lhon ahitan. Akitheh gah lah thei jong chu aum in, apah lha jong apah lha lou lai, akitoh sel pon. Hijongle lhen pat pat ding kahin got lhon ahitan. Pathen lungset in ichang uvin. Tukum hi mun theh hi kum dang bangin iti sei ham ahoi jou beh ahin, ageo le luh thim in hijongle, chuchu eiho bol thei ima um pon. Pathen in tohga ho eimusah jal uvin kakipah in, keini jong kakipah in, Pathen in tohga ho eipeh khamkham hi kipah tah a ilo le ei jong akipah in alunglhai in. Tuni hi chu ho hi kahin kepat lhon ding ahin. Ngailutna neitah in achaichan nave kit u hitin, mun theh lah dan ho, ahilouleh bol dan ho, hitia chu het khamkham kahin bol lhon a kahin vetsah lhon ding ahin. Lunglut tah a ina vet diu, achaichan geiya pontho tah a pan ina lah khom diuvin kahin teme sopite. Kaloinu toh kahung kipat ding ahitai. Akepat ahitai ama hi. Chu ho hi hi. Kakehdoh te. Thih khat. Thih khat lhing lou lai a. Kakhu khui jeng te kaden. Lah pat ahitai, tuni thinsun ani ahitai. My most beautiful darling. Sweetheart ni. Chu hi hi apa. Sat jong sat thei a ti la chu kana sat tho ji hon, isat le chop le luh ji a, akung nal ji toh, lhat hah ji val a hitia ke masat ji hon hiti. Chu hi apa ho. Chu vang kilhit sel sel ta ho na. Kakhu khui jeng te iti hitam. Chu vang hi avat nalai hi kilham lha lou lai. Chu hi tu hapta ho vang vat jep ve ta na. Hapta kit ho le na. Hitia hi ban nei cha ol ol a. Kilheng ding, kike ding, lhen ding, koi got thu thu ding. Chu hin kisem vah ding hitan. Khuttum glove hi kahin kibu man hon lou, kakichoh man hon lou hitai. Ahivanga khuttum man le kei kachat thei ji hi. Kaman nom ji hi. Cameraman ding tum lang umlou jeh ahi, kikhoh bol tah a kahung kilhah hon ding hitai. Cameraman jong. Ivet uva, ithanop uva, iphatchompi uva, ti ho gelna jeh a. Hitia chu gelkhohna neitah a video hin kisem ji ahin, nahon jong tuchan a lunglutna neitah a, gelkhohna neitah a navet uva, bol thei thei nabol jeh uvin kipa thu kiphong e. Chu hite amun theh. Koi joh in kala doh tam hanam, nilhah lang le report ipe diu hi. Ala doh tam tam chu ani khotha hoi ding hi jeng e o. Ke loi loi u. Kei ga no pai ham. Chu hi avat jep jep nalai e. Jing hapta lang le ke ding hi chu hi. Jing hapta lang le na ke ding hoi. Tua ka ke pat ka then patna hon ho hi, amasa lang ho hi. Kum masa, kum masa hi long ka phu na. Kum masa a ka phu hin chu. Abil hi len behseh lou lai. Abil len lou lai. Lang hi kalhen masat hon hi. Kum khat bou chena lai hi lang kiphu hi. Cho jong avat nalai. Hitia hi kithit thit hi, apah lha lha hi lah doh thu thu ngai. Nga toh ji umlou. Achi langa chu ho hi, tua hin thakhat na dinga i nga kit le chu ho hi pah lha val kit ding na. Lhou kit lou. Hia hi tuni hi. Kahung kipat hon a, kahung kipat hon hite. Ajo le, ake jong hung kitet deh. Phatah in na kigo in lang practice na bol e. Thih khat. Mun thih ahung so a, ikhat ting le. Aga kijoh ham khat na ahile, aman hi tam isah vanga, abol asasa hi. Alah ho hi nom lou ahi. Ave ho dinga chu nom in nan tin atong dinga chu. Toh nu hi di lou ahi. Tia chu aman ho jong atam e, akhati e, chuti e. Adu ada nan sei lou diu ahi. Kasei jat jat na na kila diu. Hui ahat lheh jeng e. Khatvei kile suh tate o. Kona hung kithah pat ding. Avat jong atam lheh nalai. Jaosang kalal bang jeng.